wysokości chwała, na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Sekcja duży z przejęcia głośno załamuje ja, ale malutkie nowiny zwiastują o tym wszechmocny zwycięzca tego świata przyszedł do człowieka. Jako brat do brata, szczęśliwy być musi, kto ufa miłości. W jego sercu pokój i radość zagości. Jak tu się nie dzieli, nie głosi z orędziach, gdy tyle z nas jeszcze nie spotkało szczęścia. W krajach ogarniętych wojną, konfliktami, dzieci są bezbronne, przerażone same. Nie martw się, mój bracie, ja, chłopiec ubogi, oddam ci swój chlebek, postawię na nogi. Musimy pamiętać, że Bóg wciąż się godzi w ubóstwie, bezdomu, o głodzie i chłodzie. Co serce okaże, kto szatę użyczy, ten na miłosierdzie Boże może liczyć. Nie wam Bóg serca dobre wynagrodzi. A Jezus maleńki do serca przychodzi. Niechaj miłość pokój waszym domu gości. Dzięki Wam ta droga nie była daremna. W podzięce za serce niechaj od nas będą maleńkie pamiątki. Pamiątki z kolędą.